Liwa nyameng duriangnge yanre, tetapi ko loi bukka duriangnge, Pak, sitengnga mateki nataro dorinna. Apa maknanya? Di balik keindahan yang baik, di balik nikmatan yang baik, tentu ada tantangan yang harus kita lewati. Dan semua manusia punya ujian. Makiammaki makkeda, iyaro tauwe nyameng perita nyawana, berbeda-beda ujiannya seseorang. Bahkan selama tuo moki tetteki diuji. Maka ada hikmah yang kedua, yako mitaki susah, yako mitaki anu makalalleng, itulah kewajiban untuk saling menyampaikan dengan baik. Yako mitaki anu makalalleng, tapidangngi kewajibatta. Magi na kewajibatta? Napaturung ammengngi paccobana Puang Allah Ta'ala, namo idi nakenna to. Makanya makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan." Sitolong-tolongki lo ri anu madecengnge, aja musitulung-tulung lo ri anu makkasolangnge. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa sahabatina wa bi Muhammadin Nabi sallallahu alaihi wasallam wal awwalin wa habibina wa maulana Muhammadin khatamin anbiya'i wal mursalin. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala aidan, ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis sabri was salah innallaha ma'as sabirin. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhu fi kitabil karim wa nahnu ala syakirina minas syahidin. Ya, sama-sama kita muliakan, kalebbireng nennia kita anreang alebbirenna Puang malebbikkeng pakkangngi adae di Kelurahan Toro, lebbi-lebbina Kota Lurah, Ibu Lurah Toro yang baru-baru menyampaikan arahan. Sarekkuammengngi ro aga napalettukang idenre to mapparentata, denami yangkalinga tapi ipigau. Nasaba dega akkattana denrero sangadinna pada adecengetta maneng. Ya, sama-sama kita muliakan Bapak Babin Kamtibmas Toro. Beliau juga sama-sama sering menyampaikan dakwah, beliau di Binmas kemarin. Alhamdulillah. Nah, sama-sama kita muliakan Ketua Dewan Masjid Badri Salam, Perumahan Bumi Cilellang Mas, Kabupaten Bone, dan juga seluruh hadirin, ibu-ibu BKMT yang cantik-cantik dan menggunakan pakaian yang seragam, ada yang hitam, ada warna apa dia senang, hijau-hijau kah? Engka tona warna pink, warna ungu, semua hadir. Ketika warna menyatu, berkumpul, maka pasti akan memunculkan yang namanya keindahan. Maka satu kebanggaan, asukkurukeng maraja ipunnai, nasaba pada engkaki maruwa-ruwasi ri bolana Puang Allah Ta'ala. Walaupun pada dasarnya peringatan Isra wal Mi'raj ini sekarang sudah bukan bulan Rajab, tennia ulenna. Tapi itulah peringatan. Yako peringatan, dena pada perayaan. Ketika perayaan, tidak boleh bergeser waktunya. Yako makkeda 17 Agustus, aja mambelai 19 Agustus. Ya. Karena ada waktunya. Dena pappada yakko peringatan Isra wal Mi'raj dan peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kesemuanya ini tentu pada ipahangi madeceng makkeda inilah hal yang sangat dibutuhkan sarekkuammengngi wedding pada patattambai teppe'ta ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu hadirin jamaah yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu, ya, kalau kita bicara peringatan Isra wal Mi'raj, tentu sudah beberapa tempat yang kita datangi. Tapi sitongenna, peringatan Isra wal Mi'raj ini wedding mancaji agguru maraja lao ri sesena idi to mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba perjalanan ini termasuk perjalanan yang istimewa. Kenapa? Nasaba de nengka na terjadi di olona, de tona nengka na terjadi munrinna. Hanya diberikan keistimewaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabitta bawang. Maka hanya Rasulullah yang diberikan keistimewaan untuk diperjalankan, melaksanakan Isra wal Mi'raj. Makanya tomatoakku silessureng malebbiking ke hadir, ketika akal melo tarimai perjalanan Nabi sallallahu alaihi wasallam, tentu akal tidak mampu menerima ini. Tetapi apa yang harus kita dahulukan adalah iman. Makanya saya selalu sampaikan, Bu, Pak, ini koto-koto mammiraje, memang beda penyambutannya, sisalewi kemeriahannya ketika peringatan Maulid. Iko to mammauli, Masya Allah. Penuh masjid sampai di luar, atau saliweng. Ya, tetapi alhamdulillah ini kue penuh mato. Peringatan Isra Mi'raj ini sarekkuammengngi yalai asukkurukeng, takko narimopi kesempatan Puang Allah Ta'ala untuk memperingatinya. Tiada lain, peringatan Isra Mi'raj ini salah satu bentuk pappojinna Puang Allah Ta'ala lao ri atanna karena dipanggil langsung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi lebih dia na pernah dipammiraja Nabitta, tentu banyak tantangan yang dihadapi Rasulullah. Agero, Bu, diuji karena meninggal istrinya, diuji karena meninggal pamannya, bahkan diusir di kampung orang tuanya, baru diminta untuk menghadap kepada Allah. Aga bettuanna? Hikmah Isra Mi'raj pertama, dena mungkin nonnoi pammasena Puang Allah Ta'ala, bekene de'pa napuraki moloi jolo ujianna Puang Allah Ta'ala. Manusia tidak akan mendapatkan kenikmatan ketika tidak pernah merasakan kesulitan. De mulle rasakangngi maga lunra'na seddie jama-jamang narekko de'pa nengka mupura rasakang maga pai'na jama-jamangnge. Maka makanan, pekerjaan atau nikmat semacamnya, maka iya mettopa tu dulle rasakan nyamenna, iya ko puraki runtu'i sussana. Maka, oh Ibu, kenapa durian nikmat, Bu? Liwa nyameng duriang yanre, tetapi kalau ibukka duriangnge, Pak, sitengnga mateki nataro dorinna. Apa maknanya? Di balik keindahan yang baik, di balik nikmatan yang baik, tentu ada tantangan yang harus kita lewati. Dan semua manusia punya ujian. Makiammaki makkeda, iyaro tauwe nyameng ri tanyawana, berbeda-beda ujiannya seseorang. Bahkan selama tuo moki tetteki diuji. Ada orang diuji, masabbara binena, majapperu lakkainna, itu ujian, Bu. Ada juga sebaliknya, masabbara lakkainna, pannannakesi binena, ujian to. Ada juga diuji, maega waramparanna, tapi de nulle engka keturunanna. Ada juga sebaliknya, mungkin madodongi kasi pakkullenna, madodongi waramparanna, tapi banyak keturunannya. Itu termasuk di ujian oleh Allah. Nulle magello si suami istri, ada anaknya, tetapi biasa si paccecera si matuanna, ujian to. Nulle magello si matuanna, pangkagara si bali bolana, ujian mato. Maka semua di kehidupan dunia, maka semuanya pasti ada ujian. Maka, yakko de ipahangi maccaki moloi paccobana Puang Allah Ta'ala, maka di sinilah terkadang manusia mengambil jalan pintas. Ketika ujian yang diberikan oleh Rasulullah, degaga nonroi marillau, degaga onroi maddarari, sangadinna Puang Allah. Eh Puang, apa yang saya hadapi dan alami saat ini, pura manessa tu Puang makkeda idi maneng tu pattentui Puang. Apa yang saya hadapi saat ini, pura degaga issekku Puang, issetta maneng. Maka ketika dalam salat kita ucapkan, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Sesungguhnya salatku, ibadahku Puang, pappedalleta Puang, etuoku nennia mateku Puang, degaga issekku Puang, issetta manemmi bawa Puang. Itulah Allah yang menentukan. Makanya Rasulullah diuji itu tidak ada yang komplain. Mabekennengnge idi na makkoro Puang Allah Ta'ala, nulle mannenna-nenna ni. Nasemagi ro Puangnge, magellomo sedding sipakku, makanja'mo sedding ampeku, mana ketulia, mana tuli diuji. Kemato tau maja sipa, mana ketenne dipanrasa. Tapi Rasulullah tidak pernah mengucapkan hal demikian. Mabiasa tu idi mompo laleng ati makkeda, magi we iro Puang, tenniro maja sipa e mana peddiri, mana kena peddiri mana kai? Magello majana peddiri maneng. Apa maknanya, Bu? Karena memang di dunia ini, tomatoakku sessulo malebbiking hadir, ketika turunkan ujian, napaturungi paccallana Puang Allah Ta'ala, sifatnya kolektif. Nasa kolektif, sama rata. Dena wedding makkeda baru maja sipa e jamba de. Kita lihat kejadian di Aceh, Bu. Matinulu massempajang, makacua, matinulu massidekka, pappuasa, bahkan malolisu tena marajae, tapi ipatallemme mana de ai sesa. Nah, terkadang mungkin satu dua orang saja melakukan kejahatan, tapi ketika napaturungi murkana Puang Allah Ta'ala, maka semua orang akan kena. Maka apa hikmah yang kedua? Yako mitaki sussa, yako mitaki anu makalalleng, itulah kewajiban untuk saling menyampaikan dengan baik. Yako mitaki anu makalalleng, tapidangngi kewajibatta. Magi na kewajibatta? Napaturungammengngi paccobana Puang Allah Ta'ala, namo idi nakenna to. Makanya makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan." Sitolong-tolongki lo ri anu madecengnge, aja musitulung-tulung lo ri anu makkasolangnge. Situlung-tulungki madecengnge, masana ye. Kapano beppa, Engka peno tekota, engka melli bandang-bandang, engka melli werinung. Itu kan situlung-tulung asenna. Pak, de' mungkin ceddi balo melli ya, Pak, anrasaki. Sama dengan pembangunan masjid. De'na mungkin, Pak, ero narekko de' tu massitulung-tulungi. Dan saya yakin masijitta iye, Pak, di Bumi Cilellang, insya Allah cinampe na selesai. Jadi, Pak, prinsipna, Bu, saya prinsip begini, simpel. Sedangkan bolata, silaleta mongkosoki na tepu. Ibu, upakkulingi. Sedangkan BTN-ta, silaleta mongkosoki na tepu. Macantik topa, makkangka pattingkai. Masa masigi na maddatuki ku BTN Cilellang, masa de' na tepu. Aro, upakkulingi. Sedangkan bolata, cilaleta mongkosoki tepu. Apalagi masigie, na maddatu pendudukna Cilellang. Sampai blok berapa di sini, Bu? Blok F. Oh, wah. Wah, kamero blok O. Ini nih, Pak, bilangi. Nah, penduduknya di sini, Pak, mayoritas. Aro, nako bolana Puang Allah Ta'ala, yakin dan percaya, Pak. Anapi tetap to besina ro. Insya Allah, ya ko madecengi, Pak, aseddingetta napaturu barakka pamasena Puang Allah Ta'ala. Nasaba makkeda tu panritata, madosai ceddi kampong, madosai ceddi kompleks, ye kongka kompleks de gaga masigitna. Tapi lebbipi dosana pakkompleks e, narekko purani bangun masigitna de nengka nano mabbarajamaki. Aro, angkelingi rebu de. Upakkulingi, pajak kamu de manessa. Madosai ceddi kompleks, ya kongka kompleks de gaga masigitna. Tapi lebbipi dosana pakkompleks e, siamoni bangun masigitna de nengka nano mabbarajama. Rogi, Pak. Ciladani siparentangi, Pak. Magello to ko KDM, Ketua Dewan Masjid. So sampaikan semua. Tapi makko maturu. Maka masjid ini luar biasa, Pak. Nasaba iyanengngi masigi e onrong kaminang makessing untuk silaturahim. Qad qamatis shalah, qad qamatis shalah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. De metto na teli mommo na nyempo bati munna. Wah, odi. Nappa koro. Pak, iyaro jenne e parenta Puang. Na sedangkan parentana tauwe dipadecengi jagellona. To? Ipalenna bawa beppa, werinungnge, dipadecengi lenna-lennana. Aro, ipake appiring, ipakalebbi, itaro makessing susunna, itaro makessing susunanna, ipaddibosera, ipatada. Kenapa? Nasaba engka to poleta, engka Petta Lurah, engka Pak Ustaz, engka Pak Babin, Kamtibmas, ipadecengi ro. Masa loki majjenne parentana Puang Allah Ta'ala na to mammali-mali. Itu. Nanyempo. Ya kuna rapi jari tama koi. Engka tona, Pak, de nagarui tama Pak, Pak. Boleh biasa no. Uwaye mitti. Padahal di dalam Al-Quran kan tidak seperti itu. Ya ayyuhalladzina amanu, sininna to mateppe'e. Idza qumtum lis-shalah, ya koloki massempajang, faghsilu, ajjenneki. Itu perintah langsung dari Allah. Dan ketika kita ingin melihat keseriusan orang sholat, dilihat dari wudunya. Ya ko majjenne'i, Pak, magello jenne'na, magello tu sempajanna, yakin saja. Tapi ko mammali-mali majjenne, appitto-pittoang sempajang. Kenapa? Karena ini satu rangkaian, Pak. Toh? Makana ko to majjenne, ifadecengi ro. De naweddikki majjenne maccurita. Mamega majjenne curita. De pole botting donni. Ya pole kame lamba ka menden bottingna. Majjenne ro. Lamba ka menden botting bola apa kangka. Majjenne ma botting to. De nawedding. Makkeda matu malaikae agi, jenne pasi kore-kore jama-jamangnge. Eto? Aga jenna tu kalau dicampuru-campuru maja, ko cennya campuranna. Sedangkan tu pisang ijo ko mucampuru kecap, tette ko tallua. Patena campuranna. Masana jenne, Pak, aja maccurita, magai. lo yappangoloangngi ri Puang Allah Ta'ala, sebagaimana kita bersihkan diri, ipaccingi, ijenneki, maruwaiki, untuk apa? Karena Puang Allah Ta'ala kuncinya, "Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul," aro, sitongenna Puang Allah Ta'ala napoji tau ye sitobae, nennia to timappepaccingi. Nacecce metu Puang Allah Ta'ala marota. Makanya prinsipnya kita lahir dalam keadaan suci, makkoto matu, nakoto mate juga dalam keadaan bersih. Makanya tu cemme toe. Pakko lo ipikkiriki jadi cemme pala tu bu lemma iko tanah itu. Secara logika. Tetapi karena kita lahir dalam keadaan fitrah, maka jumpa rewa ina rekurena mapaccing. Kenapa? Ico to mateta bahkan dua kali mandi, bahkan dijenneki, bahkan isulapaki. Kenapa? Palisu ri Puang Allah Ta'ala, kita ucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala juga dalam keadaan bersih. Pada ko to minreng oto. Oh, Ibu. Ko to minreng oto, pacci minreng ijo palisu de nang puru pacci ni. Baye kolono minreng penga de minreng. Sama halnya demikian, Pak. Karena ini semua kita pinjaman. Jadi beda tuh hak milik, beda hak pakai. Ibu? Oh, Ibu. Semuanya hak pakai. Bettuanna ipake bawa dia punai. Mata hak pakai. Pakkeguna ri madecengnge, telinga hak pakai, mulut hak pakai, suami hak pakai. Narapi nale Puang Allah Ta'ala, cappu labe. No? Istri hak pakai saja. Bukan hak milik. Pabekene hak milik, Pak, de' tu masserang. Toh? Ko mate tetap lemma to, Pak, de' mulle masserangnge. Tapi tidak, karena memang hak pakai. Pangkat, jabatan, hak pakai. Naseng hak pakai, ko tenne idi paje pake, alena de' nalo dipake. Bahasanya, ko tenne idi salai, alena salaiki. Ko de' tassarang tuo, massarang mateki. Coba. Ko maga dipojinna, Pak, baineta? Iya ko mappoji Puang Allah Ta'ala. Nala. Pak, makkeda, iyaro mate tennia tu, Pak, macuae. Iyaro mate tennia malasae. Iga mate? Mannyawae. Kullu nafsin sa'iqatul. Iyana mannyawa mate. Tennia malasae, pangke pura lokka matasia. Binena mada lakkina mate. Aro. Makkeda hera-hera nasi, Ustaz, pae, pas-pasangi nasa binena lipa, namanya kelakkini mate. Kira-kira mate, Ustaz, de' tu nasala jeppu malaikat maut. De' nasala jeppu. Mappakko mettoni ro takdir. Wa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Eko pole ajjalenna seddi rupa tau de' nawedding tahan, de' to nawedding pamaju, de' to nawedding pasoro, mutlak meninggal saat itu. Namu iga malasa, tennia malasa mate, tapi mannyawa. Itu prinsipnya. Makanya, iparewa pengalisu, wudu itu, Pak, perlu diperbaiki. Maka yattokeng ati, ya ko bissai sininna watakkaleta, ya nakenna wai jenne, niatkan dalam hati, eh Puang, talolloraka sininna atassalangenna iya jarikku. Kenapa mesti dibersihkan? Nasaba iyanengnge watakkale, Pak, termasuk tangan yang selalu melakukan kesalahan. Iyanengnge ti mallaporo-laporo makkati, ya maneng. To, mappicceng-picceng. To? Iya toneng ti mala beppa sibawa anu ku bottingnge. Majeppu-jeppu. Iya ko nalaki, alhamdulillah. Iya ko molang alemu, anauzu. Ah, to, ipahami. Aja talang aleta, illauki. Magai makkasolangngi ri watakkalena to ipanre, anak maupun suami, ketika memakan sesuatu hal yang tidak diberikan dengan pemiliknya, mennoki asenna. Bakka mappasengngi neneta riolo, "Eh, kalaki, eh, anak, iyaro idi mabbija-bijae, iyaro idi ke ana'e, engka tu ana'ta ana' dara, engka tu ana'ta kallolo, iyaro idi engka ana'ta, aja mutuli malangngi alemu, nasaba engka tu ana'ta majatu dita ku ana'ta nalattoi alena." Pappaseng to riolo, Pak. Majadi ta. Makkeda anu ro sanre de nalang alena, Pak. De na madeceng, japa diangkat. Coba bayangkan, Pak, magi nalang alena anakna, nasaba tomatoanna tippa guru-guru malangi alena. Kenapa tidak diminta? Namanyama dipau make tabe macinna ka manre, alang menika cedde. Aja mammio-mio sibawa jennang. Iyana tassala jennang labo si daging, ena degaga mitai. Be. Tallomoi, tallomoi makkasolang. Makanya hati-hati, Boy. Anu cedde tu makkasolang jaja mucapai. Dosa cedde e, dosa cedde e tu bahaya. Aja to mucapai deceng cedde, pa deceng cedde tu biasa mappassalama. Karena semua kebaikan, kecil apapun, pasti akan diminta, dibalas oleh Allah. Iga makkeda, Puangnge. Sekecil apapun kebaikan yang kita lakukan, faman ya'mal misqala dzarratin khaira, wa man ya'mal misqala dzarratin syarra, ero, ya pala maneng. Aga bettuanna, nako deceng tajama namo beccu nawale to Puang Allah Ta'ala. Bukan main, Pak, ini kegiatan Isra Mi'raj kebaikannya luar biasa. Kebaikan pertama menyambung silaturahim. Teki lo siruntu narekko de nakko di masigi e. Apalagi ko BTE dionroi. Asaka BTE dionroi, Pak, na de tonno mabberjama, de sissa tau. Pada memang ni, Pak, teki lo siruntu. Namappammula ele lokka ni kantoro e. Iya pun lisu labu soe. Teki lo siruntu masjid. Makana Puang Allah Ta'ala no bikin no di bolana supaya weddikki siruntu-runtu. Akhirnya tu ya biasa ko BTE, ko suroki lokka mattundanga ya ucecce. Pak biasa mabbeli bola sisseng. Tadampuaka apa temo bolani anu. Oh, sekonro ni capai. Lettu si ko capa kede. Temo ke. Oh, ni konro. Ko de bisa ke baju majjallo, ko de wisseng. Kenapa tidak kenal? Karena tidak pernah silaturahmi. Tidak pernah datang ke masjid. Dan orang sering ke masjid, kapan tidak ke masjid, isappa. Te, lokki anu, be. Doni mangeribi, de anu kecompa. Itu nama lasaro. Pasti dicari. Jangankan to cappaki, amo Puang Allah Ta'ala nasappa tokki, malaikat pun mencari. Aro, maka masjid ini dua sisompung. Sisompungi hubungannya ri Puang Allah Ta'ala nasaba sempajang, sisompungi hubungan tarpatau pa nasaba to maddeppungeng. Dan di masjid ini banyak hikmahnya. Hikmah pertama, masjid tidak dibeda-bedakan orang. De nakkeda matanre arung, de nakkeda ata, de nakkeda mariawa, de ga pangka, de ga pangka. Engka maneng masigi pada-pada maneng. De nakko to makkeda ko loki massempajang, makkeda sesanga di munri, Pak, lokka Pak Camat, lokka Pak Bupati, parapei, monri topi monri. Toh? Namo presiden, makkeda lotong ke Pak Presiden, seumpama, sesanga je lokku tu munri ni mange, parapei, monri topi monri. Na degaga naseng VIP dalam masjid. Masjid tidak butuh yang namanya VIP, ndak. Ini pappada ko bottingnge. Kalau masjid itu sama, yang membedakan cuma satu, "Inna akramakum indallahi atqakum." Yang membedakan kita hanya teppe iman yang ada dalam hatimu. Sama ketika orang melaksanakan ibadah haji, ketika berkumpul di Padang Arafah, de naga Puang ko tu ceddi bawa, Puang Allah Ta'ala bawa. Iya, pokoknya laba kita be di Puang, tadampungaka laba ka. Koro pa na tempa kita we, degaga semata be tabe. Bahkan lejja allo taga to, paceddi ba Puang, Puang Allah Ta'ala bawang. Dena pada idi koe, Pak. To, penghargaan kita luar biasa banyak. Maka di sinilah tidak membedakan strata manusia. Tidak membedakan orang kaya, orang tidak punya. Tidak membedakan yang punya pangkat dan tidak punya pangkat. Ketika masuk di masjid, sama-sama mengangkat Allahu Akbar. Namo maga tanre pangkat e, Pak. Oh, Pak, kumanda nakatu jadi. Aga bettuanna? Ko diakka jarie berarti menyerah, dega ulleta. Apa ada tu kong ke Pak Polisi lo mati ke penjahat. Angkat tangan, jangan bergerak. Kapan bergerak, malleppui tim. Apa maknanya? Ketika engkau mengangkat tanganmu menghadap kepada Allah, bettuangenna de mettona ga makuasa, degaga maloppo, degaga pabbere, sininna pappinyameng, sangaditta idi bapuang. Itu. Makanya masjid ini, Pak, tempat yang paling baik. Makanya iya biasa upau makkeda, ya ko noki masigi e, aja nattentu onrotta. Oh, Ibu. Aja musi kontara onrongnge. Mamega biasa pelai koro malaingi mappammula malam pertama lettu terakhir tuturu. Accenneki koe. Kenapa mesti berpindah? Karena nanti tempat kita bersujud akan jadi saksi nanti di hadapan Allah. Pura tokko, pura tokkoro, pura tokkoro. Yang penting dia tunggu lo imangi. Poko mako timunri di mani bawa cenneki ko tu boko. Ya ko patanraka mattarawe de mega sele-seleki. Tidak ada persoalan. Karena menjadi saksi. Dan yang kedua, ya ko purani baraselleng, ya ko lette-lette onrongnge weddingngi majjama-jama. Letto koro wenni pemeng, lette si koro wenni pemenna, lessi koro, semua orang disalami untuk kita perbaiki silaturahim kita. Oh, apalagi ko majelis taklim, tapadecengi jagana. Pada memang. Majelis taklim mengumpulkan orang mencari berkah ilmu, tapi terkadang majelis taklim bahasa memunculkan persoalan. Hati-hati. Aga persoalanna? Ko maddeppungenni, Pak, nengka tau degaga, Pak, nala ko curita. Ko pada memang. Betul apa tidak? 30 majelis taklim, tapi de nahadiri eppa, iya nang eppa dicurita matteru. Hayya 'alas shalah. Tidak ada yang berteriak, "Woi, paling mekkai, ada di mulai kita." Kenapa tidak ke masjid? Di masjid itu mulai kita. Kenapa tidak ke masjid? Kalau tidak malu, itu mereka nyawa. Jarang kita dengarkan hal itu, justru sebaliknya yang terjadi. Dari pokoknya kemungkinan kepala tangan, gini macam itu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lorosi. Hah? Hah? Loro mani? Assalasi. Itu kena mani mani lorosi, itu mani kan ganti loro. Ila mani mani itu. Apalagi kalau putih dia sempat foto loro. Tiba-tiba. Yang paling baru kurang kata ilmu itu lagi loro. Apa sama loro? Ayo, jadi kuat ilmu. Tapi datang dulu di Islam. Coba itu. Karena kita terkadang kalau bangun video mereka, kalau ada di sini, kalau mau mereka. Tapi terkadang panggil Allah, terkadang tidak berarti. Ya, lu dari kota mau itu Pak Robert. Imunrina mau imai. Ketika di belakang imam berarti kita mau itu tuh, tapi ketika di depan imam, Pak, wabillahi taufiq wal hidayah. Berarti ini Nabi sempajang. Makanya sholat, tafakkure nata, mappamula beccu, Pak. Magguri laleng. Imunri mi puasana, imunri mi menre Mekka, imunri mi menre umroh, imunri mi massidekka mega sempajang. Karena rukun Islam itu kan lima. Kan ada kan tidak? Dan rukun Islam pertama syahadat, kedua sholat, ketiga puasa, keempat zakat, kelima haji. Kenapa disusun seperti ini? Karena itu sesuai dengan kemampuan. Bettuanna, kelas menre-enre, iya ko temmani kelas seddi, enre kelas dua. Iya, Bapak, ko makessing jaga masalah ini, makessing pa atikae tondok iya syahadat. Iya, ko yakini makkeda asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Attokenni laleng ati, Pak, napuade timu, nattokeng ati, napigoppi lanroale, bettuanna, dewe tona gai sompa sengre Puang. Paro ini ko iya asyhadu an la ilaha illallah Rasulullah, iko tilo ko mete gulue, iko tilo ko gulue. Rogi ri kuade iya ko tilo ko pito soloe, iko tu kutuan na kutu. Rogi ri kuade iya ko tilo ko mete rangkai makalo. Akhirnya ini tu kutuan anu tu. Rogi, Pak. Berarti dia pun makan roti kai. Iya ko makan roti. Tentu ni sempajangi. Toh? Iya ko magelloni sempajangi, de' nagaga pettu-pettu, de' na sempajang minggu-minggu, magelloni sempajangi, de' na. Pappuasani, pakkukurami Rajab, Sya'ban, Ramadan. Aro. Jadi ko magelloni sempajangi, pappuasani. Iya ko to mappuasa, ipeneddingi ko to malupu. Ibu, ipeneddingi ko to madekka, berarti masih babuai. Makanya massekke itu keluar lalu ketawa. Manengka tu massekke, manengka tu bersedekah, nasaba irasakang malupue. Weh, mappakku pale ko de' tu mancesso, mappakku pale ko tu madekka, mappakku tu nasaba kasi sule-sule tak boleh ada orang paranna. Pasuni sekkena, iya ko pura massekke nengka mo panasesa. Elo pura mustori. Lapor di kantor Kementerian Haji, atau Bapak beda di haji dengan Pak Togar Malaini. Oke, lapor astor ni. Nah, tapi dia masih gilingan ni, Pak Beda terus gilingan. Ame gangan duit, tak nambah nomor lima. Di mana magallo nomor seddi, malu di semua nomor dua. Biasa kau dia nomor telu, tak nambah nomor lima, Pak ame gangan duit, plus kan naik. Makanya Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibarat dene, dia mangka dene di satu, dua, tiga, empat, lima, anu tampal nomor lima. Maka apa tampal nomor lima? Dia boleh tampal yang tampal nomor. Paham, Bu? Nah, maka sempajang. Appammulana Nabitta suruh, "Muru auladakum," mappammula beccu anakta massempajang. Toh? Munri di puasa, pamatu kurang lagi. Namun dia mau puasa, suruh, apa sudah? Kau tahu nak? Janji nasi mau puasa. Bukan bilang ni, ima lelese, pergi kuliah sepeda. Apa lagi? Namun dia sempajang, penting mau puasa pun. Ati dulu, ati dulu, dia mulai waktu ati dulu. Jadi aja taerang karena guru-guruna makna meri matu permalangi, pappuasa na sempajang, mappammula na lagu tua. Toh? Pak guru-guruna pas pappuasa na sempajang, tapi terjadi kira sambarang matu cilala, pas sempajang na puasa. Siapa aja dulu. Dia boleh lolos. Ina pas sempajang na puasa, tapi ko pappuasa pas sempajang. Makanya dahulukan sholatnya, imunri di puasa. Maka magello sempajanna, paccinrola sisai. Maka mana pesan gurutta? Taroni bettai massempajammu, yang ngarang ladde. Taroni bettai massempajammu, apa tuanna? Iko massempajang, maka magello sempajang masiri ku betta. Toh? Ketika sholat, masiri ko betta, pada mengikuti di majelis taklim. Ya, ko mati dulu ni nama majelis taklim, masiri itu mau sahabat di jilbab. Tuh ya. Biasa bisa mau masuk di dulu boleh mabbeli sayur, biasa di jilbab, kalau dia tiga majelis taklim, maka memang masiri. Magi, majelis taklim, mai ko anu deh, ya jilbab, aro, karena ada tekanan. Masalah muncul masiri ni. Maka, iya ko makawe ni kuangi, pasti mak yang parah ni. Iya biasa apa-apa motor, tapi mau jadi sekali menjadi sih. Masuk, oh, betul, betul, betul. Maka boleh, kalau masuk nanti. Toh? Nah, itulah berkahnya, iya ko mencari. Jadi, mungkin Bapak Ibu hadirin, makanya boleh melakukan yang kita pandang, memuari, ada sinampe lampai, kata pada paterti dalam tugas, dari kami rajetta Yesus, bukan hanya sekedar seremonial belaka, tetapi implementasi Isra Mi'raj berhasilnya Mi'raj, dari kota tambani para jemaah masjid kita di Masjid Baitul Salam, yang itu sudah berhasil dari 10 menjadi 20. Maknanya, ya, ko mateppe matu berjamaah sinampe kue dan seterusnya, berarti berhasil Isra Mi'raj. Ya, ko de tattamba atau bahkan takurangi, anu ini, Pak, itu naik. Mungkin itulah yang sempat kami sampaikan. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan dan kehilapan. Billahi taufiq wassadah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.